Yey kanti nizayichaza into enifuna kumntana kaMayeni. Nizayichaza into enifuna kumntu kaNomtiritiri bayintoni. Because umpumelelo works at work. Kutheni soloko nibhizi umpumelelo akanemali, umpumelelo uzalotyolelwa ngutatakhe. Wara umpumelelo wenzani? Umpumelelo usebenza phi? Hey! UTirilo naye ngoku uphethe efuna ukwazi njengani. While bekwi-live nye noMpumelelo, khanikhe nizibukelele ke nani nizivele. UNomtiritiri efuna ukwazi umpumelelo kanye usebenza phi. Nangona uMpumelelo kudala enixelela into azenzayo bethu nani sesuka nakwi-podcast apha ku-YouTube, the Basement podcast, wazichaza wazilista. Akenzi into eyi-1, akenzi into eziyi-2, akenzi into eziyi-3. uMpumelelo ninzi into ayenzayo enza ngayo imali. Nangoku usixelele thina uba akazuphinda introduce girlfriend ngoku. Umuntu ozaphinda introduce, in fact uzabe introduce ngelobola, meaning that amachankura awayonkinga. Khanikhe nimamele kuNomtiritiri kunye notata omntanakhe uDJ Mpumza. Na njengoba futhi ungakwazi nanokusitshela ukuthi usebenza phi. Right kanje. Kodwa mina mama wena uyazi ukuthi ngiyaphila kodwa emhlabeni mina. Uyaphila kodwa uyenzani ke? Awuyidle mali? Eyiphi imali? Hayi ngiyake Phumela kuthiwa kusala it will end in tears. Vele it's already ending in tears. Okay, kulungile mina uthi angakufaka ngithi. Mina ngiyasebenza la ngisebenza khona kodwa. Exactly, she just loves the fame. Yabona kuthiwa kubuziwe la kuthiwa which money Tirelo asked a question. Tirelo end this life to athi ngivale bani. So ke uMpumelelo niyamva uyabuza kuTirelo ba wena undibuza uba ndisebenza phi, awuyifumani imali kum andikubheji. Njengoba undibuza uba nje ndisebenza phi, ndiyenza njani imali along with aba bantu, because le question ibibuzwa kakhulu ngabantu kwi-comment section. So uTirelo ke okunaye emfundela then waphela naye ke embuza kuba abantu besithi bafuna ukwazi. Upumelelo ke wayezichazile ba yena ukwinto ye-security, ukwinto yama-trucks, which is my logistics, and then aphinde ke ngoku kusemculweni usando release ingoma nangoku. If noya ku-Instagram stories you guys will see. Phinda achaze ke bake ukukhona nakwezi reality TV shows, nangona ke kuThando Nesithembu uthi ke abenza imali because show yabazali, so imali ke bayenza kwizingane zesithembu. But pha kula Thando Nesithembu uthi behleli bebenefita anyways because show yabazali babo, so obviously bayatya imali kunye nabazali babo. So ke we're looking forward to seeing uThando Nesithembu isizini entsha. Mhlambi ke sizawubona nakuMpumelelo bakwenza kantoni nezingane zesithembu. I'm sure zizawubuya and we get to see ke mhlambi i-hustles ezikaMpumelelo notshata kwakhe. Khanikhe nitsho ke naye ke banicinga ntoni ngale live kaMpumelelo uTirelo naye questiona about uba usebenza phi okanye uyenza njani imali. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.